Et jah, nagu Annika ütles, meil on tõesti topelt eriala. Suguhaigustega on olnud läbi ajaloo niimoodi, et kui me räägime patsiendi vaatest, siis süüfilis väga huvitava ajalooga haigus. Ta on alati olnud kellegi teise haigus. Kui prantslaste jaoks oli ta Spanish disease, hispaanlaste jaoks oli ta French disease, nad on alati kellegi teise probleemid. Et see ei ole minu haigus. Ja veidikene on ta ka jäänud meditsiinis. Ta kindlasti ei ole selline väga uhke, prestiižne ega ka selline teise echeloni ala. Ja ka dermatovenerologias, et kui me vaatame tänast sessiooni, siis siin on mitu dermatoloogia ettekõned ja ainult üks suguhaiguste ettekõne. Nii et ehk siis, aga ma arvan, et nad on olemas, väärivad mõtlemist ja väärivad sageli ka ravi ja ennetust. Et ma täna olen selle ettekande üles ehitanud mõneti haigusjuhu põhiselt, aga soovitused või ettepanekud, mis mul siin on, pärinevad ikkagi ravijuhistest. Ravijuhised on omaette väga põnev maailm ja me nimetame ravijuhisteks väga erinevaid dokumente, mille valmimise viis on olnud väga erinev. Et ma mõtlen Euroopa mõistes sellise kõige prestiižemad soovitused tulevad NICE-ist. Ameerika Ühendriikides on nende ennetavate teenuste taas või ütleme rakkerühma soovitused ja see, need on tõenduspõhised ja põhinevad siis teaduskirjanduse ülevaatel. Sellise soovituste sageli ekspert arvamuskomponendina sisaldavad soovitused tulevad erinevatest haiguskontrolli asutustest või institutsioonidest nii Ameerika Ühendriikides kui ka Euroopas, näiteks Euroopa suguhaiguste vastu võitlemise organisatsioon või siis päris palju suguhaiguste käsitlusjuhendid tulevad Briti seksuaaltervise ja HIV-i assotsiatsioonilt. Ja lõpuks me leiame ikkagi ka Eesti seksuaalselt elivad infektsioonide ravijuhise, mis on kõigiti kaasaegne, aga mis lisaks siis ekspertarvamustele ja tõendusele sisaldavad mitte ainult Eestis, aga ka mujal võib-olla selliseid kohalike parimaid praktikaid ja eelkõige võib tervishoiu korralduslike ise ära siia arvestavaid soovitusi. Haigusjuhud siis. Ma arvan, et mitte ainult dermatoloog-venerologidega, aga mitte perearstid, vaid paljud meist on vahel saanud sellise soovi patsiendi poolt, et testige mind kõige suhtes. Et see on väga raske otsustada, et mida siis teha või kuidas patsiendile öelda, et see kindlasti pole mõistlik soov ja et meil ei ole kokteilipaar. Aga siin on siis 20-aastane. Noormeestel oli kaitsmata vahekord nädal aega tagasi, kaebus ei ole, ehk siis ta on asümptomaatiline. Mida teha ja mida mitte teha. Ehk see on screeningu situatsioon, kus meil on kaebusteta isik, keda siis me soovime uurida haiguse olemasolu suhtes. Ja ma arvan, suguhaiguste kontekstis või sellise sooviga pöördumisel patsiendi puhul arsti ülesanne on selgitada tema riski ja antud juhul siis, mis puudutab riski nakatumiseks suguliselt elivatesse haigustesse. Partnerite arv ja sugu, millised olid seksuaalpraktikad, millised vahekorra tüübid, kaitsevahendite kasutus. Väga oluliseks tegelikult riskiteguriks suguhaiguste puhul on see, kas inimesel on varem kunagi suguhaigusi diagnoositud. Ja antud juhul Martini puhul võib-olla vähem tähtis, aga noore naispatsiendi puhul või naispatsiendi puhul üldse, et milline on selle naise raseduse vältimise meetod. Et mille suhtes siis testida sellises screeningu situatsioonis, et mis on need kõik testige mind kõige suhtes, see soovitus pärineb siis Euroopa ravijuhendist ja soovitus selline, et testida klamidioosi, gonorrea suhtes, süüfilise ja HIV-nakkuse suhtes. Et kui me vaatame neid ravijuhiseid, siis me leiame nendes paljugi, mis langeb kokku, pole kahtlust, aga me leiame ka palju vasturääkivusi. Ja need vasturääkivuste kohad loomulikult on arstile ja ka teadusuuringute seisukohalt huvitavad, et need on enamasti need kohad, kus ei ole tõendust või see tõendus käib ka on vastuoluline, ehk siis niisugused arengu ülesanded meie jaoks. Näiteks Ameerika Ühendriikide soovitus on selline, et kui on tegemist madala riskiga patsiendiga, siis me testime ainult klamidioosi suhtes, et siin on erisusi, aga teie ees siis Euroopa ravijuhis. Ja ma arvan, et Eesti situatsioonis või meie epidemioloogilises situatsioonis pakkuda testi HIV nakkuse suhtes inimesele, kes on pöördunud suguhaiguse kahtluse või probleemiga, on väga kohane. Screening jällegi see situatsioon üks selline
screening, mida läbi viiakse, ehk antenataalne screening. Meil on terved inimesed, keda me haiguse olemasolu suhtes screenime. Antenataalses situatsioonis loomulikult meie eesmärgiks on ennetada lapse haigust. Ja ka siit me leiame Euroopast väga erinevad soovitused. Nais soovitab, ei soovita testida rasedaid klamüdioosi suhtes. Eesti ravijuhis soovitab testida rasedaid klamüdioosi suhtes, gonorrea suhtes mitte testida ja süüfilise suhtes testida. Et millel ja millel alati need soovitused üks või teine siis kas testida või mitte testida põhinevad, kindlasti seal on osa tõendust, osa traditsiooni ja osa kohalike olusid. Mitte alati ei ole lihtne aru saada, millel üks või teine soovitus põhineb. Need olid siis need olukorrad, kus meil on tegemist terve inimesega või vähemalt tal ei ole kaebusi, mis viitaksid antud tänase ettekande kontekstis suguhaigustele. Aga kui on tegemist sümptomaatiliste patsientidega, näiteks 45-aastane Jaan, kellel siis viimase nädala jooksul on valulik urineerimine ja mädane eriti ureterast. Et ma arvan, et arstide jaoks kellegile ei ole see suur müstika, et gonorrea mõtted tuleb pähe loomulikult ja võib-olla selline üks riskirühm, keda võiks nimetada doktor Volke ettekande meeleolus, et on veoautojuhid, Jaan ka konkreetselt, kes teevad pikama sõite ja rohkem Kesk-Euroopa kandis kui võib-olla Põhja-Euroopas, et sellised haigusjuhud tulevad nad siis koju ja tulevad arsti juurde. Et millised testid teha? Sümptomaatiline patsient. Nüüd kui rääkida sellest screeningust või sellest Martinist, kellel ei olnud kaebusi ja kellel oli kaitsmata vahekord, siis selles osas, kas meditsiiniline läbivaatus sellele noormehele teha või mitte, ravijuhised on erinevad. Mõned soovitavad, mõned ütlevad, et see pole oluline. Kui on sümptomaatiline patsient, siis läbivaatus kuulub selle haigusjuhu käsitluse konteksti. Soovitus testida jällegi Euroopa ravijuhis gonorrea klamüdioosi suhtes HIV-i test pakkuda patsiendile ja süüfilise test. Et mina ise isiklikult teen ka alati mikroskoopilise uuringu meeste puhul, siis ureetra kaape naiste puhul emaka kaelalt ja tuppest võtan analüüsi. Seoses nüüd moodsate diagnostikameetodite võidukäiguga see mikroskoopilise testi kasutamine mõneti ma ei taha öelda, et ta on ajalooline, seda alati ei tehta, mina arvan, et seda võiks teha rohkem. Nii või teisiti näiteks uretriidi diagnostika kriteeriumiks on üle 5 polümorfonukleaarse leukotsüüdi vaate väljas ja aitab meil panna kliinilise diagnoosi siis näiteks, kui me ühtegi haigustekitajat ei leia, nii et abiks on absoluutselt kindlasti mikroskoopiline uuring, aga antud juhul Jaani analüüsid on teie ees, tal on selgelt mädane uretriit, millega kooskõlas need 20 polümorfonukleaarset leukotsüüdis uretra kaapes. Gonorrea suhtes PCR-test on positiivne ja mikroskoopi all ka selline klassikaline või diagnostiline leid. Kuidas ravida? Et ma arvan, et selle haigusjuhu põhiline teema on see, et kuidas ravida. Gonorrea ravi on osutumas päris keeruliseks, kuna ravimresistentsus on tõsine ja ravi piirav probleem. Ravijuhis valik ravimiks Ceftriaxoon 500 mg ühekordselt pluss asitromütsiin. Nüüd see on Eesti ravijuhis, miks see Cefixim siin on niimoodi varjutatult tähistatud, on see, et meil ei ole Cefiximi, ma ei saa kuidagi seda peroraalset ravimit kasutada, ehk siis tüsistamata gonorrea valik ravimiks on süstitav ravim ja arusaadavalt seab see barjääre nii arstile kui ka patsiendile, eks ole. Ja gonorrea on tõesti üks haigustekitaja, mille puhul see ravimresistentsus on väga tõsiseks teemaks ja see ravimresistentsus areneb küllalt kiiresti tulles järgi meie kasutatavatele ravimitele. Näiteks asitromütsiin oli veel mõned aastat tagasi, no ütleme 10 aastat tagasi üheks valik ravimiks, enam see nii ei ole. Ja siin all on üks tabel teadusartiklist, kus on siis Eesti andmed ja me näeme, et kui me vaatame näiteks uuritud tüvede osas, millised näist siis olid tundlikud ühele või teisele ravimile, me näeme, et pooled kindlasti on, pooled olid tundlikud asitromütsiin, ehk siis 50% ei ole. Ehk siis kindlasti Ceftriaxoon süstitav cefalosporiin valik ravimiks väga palju ei tohiks seal sellest kõrvale pöörduda. Nüüd, miks on see asitromütsiin ravijuhises koos selle cefalosporiiniga? See on päris hall teema. Soovitus on selline, et ta on seal selleks, et aitab ära hoida ravimresistentsuse teket.
kuidas ta seda praktiliselt teeb , tõendust selle kohta on väga vähe ja eriti selles valguses , et noh , asitromitsiini suhtes gonorrea resistentsus on ülikõrgne , siis päris selge pole , miks ta seal on , tähendab , see soovitus seal on ja jällegi mõned ravijuhised ütlevad juba selgesti , et asitromitsiini kasutamist koos ceftriaksooniga ei soovitata . aga see on arengukoht ja huvitav uurimisteema ja aeg näitab . aga süstitav ravi , ceftriaksoon , valikravimiks ja väga palju alternatiive pole . Et siin on üks huvitav analüüs , kus vaadati siis haigekassas retsepti andmebaasi , võeti välja , millised olid need ravimid , mis olid siis ka 3 aasta jooksul gonorrea raviks väljastatud ja väga selline nutune pilt on selles mõttes , et kui me vaatame siis retseptiga väljastatud ravimeid gonorrea raviks , siis ligi 50% välja kirjutatud ravimitest ei vasta ravijuhisele . Et see on kindlasti praktika , mis vajab parandamist ja millega tuleb meil siis nahaarstide ja naha- ja suguhaigusarstidega ka mõelda ja tegutseda . Nii et õige ravim tuleb valida . Kristi , 25-aastane , tal on düsooria ja valud seljas ja see on 3. selline episood viimase 6 kuu jooksul , varasemalt on ta saanud raviks ofluksatsiini . Nüüd uuringud , mis on tehtud , on kliinilise uriini analüüs tagasihoidlik hematuuria . Uriini mikrobioloogiline analüüs negatiivne . ja kui teda läbi vaadata , kaebustega patsient läbivaatusel , siis on sisuliselt leiuta , kuid on üksik väike valutu punetav laik vasakul labia minora sisepinnal . käsitlused , mis siis tuleb mõttesse , kui on selline tagasihoidlik hematuuria , düsuurilised kaebused ja uriini mikrobioloogiline analüüs on korras , et ja noor naine , seksuaalselt aktiivne , suguhaigused kindlasti võiks olla üheks diferentsiaaldiagnostiliseks ideeks . Uuringutest selgub sellel patsiendil siis , et sellelt samalt koldelt sealt veelisgenitaalidel on võetud PCR-iks analüüs , herpes simpleks 2 on positiivne . genitaalherpes , düsuuria koos või ilma tüüpilise lööbeta on küllalt arvestatav või sagedasti või esinev genitaalherpese sündroom . Kaalu siis sellist genitaalherpest juhul , kui need kusetrakti kaebused on patsiendil , eriti siis just , kui nad on retsidiveeruvad . et me noh , genitaalherpese kulg on meile kõigile teada , ta on retsidiveeruv haigus ja see , et kõikidel genitaalherpese juhtudel ei ole meil nähtavad või leitavad villid genitaalidel , ma arvan , on kõigile teada ja ei olegi nii harv , arvatakse , et kuni 30% ägenemise episoodidest . Diagnostikaks PCR , väga spetsiifiline , väga tundlik , hea meetod , aga loomulikult lihtherpes viirus ei ole nahal kogu aeg isoleeritav , nii et alati see negatiivne test ei välista diagnoosi . Rita , 26-aastane , tal ei ole kaebusi . Korduvalt ravitud ureoplasma urolüütikumi suhtes , analüüs on ikka positiivne , muud analüüsid on korras . patsient on väga mures , loomulikult ta on pikemat aega , 2 aastat juba piinatud suguhaiguse teemaga ja tema abikaasat ja naine on mures . mida teha ja mida mitte teha ? Et genitaalsed mükoplasmad jällegi teema , mis on selline arenev , selles mõttes , et tõendust koguneb , aga ma usun , et tõendust on mõneti kogunenud ka piisavalt selleks , et me oskaksime oma praktikat selle järgi sättida , et genitaalsetest mükoplasmast selline selge patogeen ehk siis haigustega seostuv tekitaja on mükoplasma genitaalium , uretriidi põhjustaja , tservitsiidi põhjustaja , on kirjeldatud teda endometriidi ja väikse vaagna põletikulise haiguse ühe võimaliku tegurina . nüüd ureoplasmad , ureoplasma urolüütikum , et kui me vaatame , see on WHO 2013. aasta labori nii-öelda käsiraamat , siis me näeme , et üks haigus , mille puhul nende ureoplasmadel on tugev , ureoplasma urolüütikumil on tugev seos , on bakteriaalne vaginoos , samamoodi mykoplasma hominis . Et loomulikult nendel neid tekitajaid leitakse naistel , kellel on bakteriaalne vaginoos , palju sagedamini kui naistel , kellel neid ei ole . Aga nende tekitajate analüüsi võtmine või ka näiteks PCR-is raha raiskamine on tõepoolest raiskamine , sest bakteriaalse vaginoosi diagnostiliseks kriteeriumiks ei ole ei ühe ega teise leid . See on mikroskoopiline , tupehaige mikroskoopiline uuring on see , millelt tuleb bakteriaalse vaginoosi diagnoos . Silvia , 18 , tagasihoidlik düsuuria , sagenenud urineerimist ei ole , muid kaebusi ka ei ole . viimasel 3 kuul 2 seksuaalpartnerit ,
need noormehed väidavad, et neil nemad on terved, siis Silviale on nad niimoodi rääkinud. Varem urotrakti põletik ega ka suguhaigusi ei ole olnud. Uriini analüüs mõõdukas leukotsituur ja bakterid ei ole, mikrobioloogiline analüüs negatiivne. Kas peaks testima klamidioosi suhtes? Ja küsimus, et millist bioloogilist materjali siis testida? Kas peaks testima? Loomulikult peaks seda ka noort Silviat testima klamidioosi suhtes. Et kui me vaatame klamidioosi haigestumist, siin on Eesti 2015. aasta andmed, kui me kogutud haiguse või raporteeritud haigusjuhud üle rahvastikul laiali laotame, siis 100 000 inimese kohta on meil 103 haigusjuhtu. Kui me vaatame natuke tähelepanelikult nende andmete peale, siis me näeme, et loomulikult suguhaigusi, klamidioosi põevad noored inimesed, ehk siis vanuses kõige kõrgem on see haiguse nakatumise või haiguse risk 15-25-aastaste naise hulgast, kellest siis ligi 1300 000-st on diagnoositud, raporteeritud klamidioosi. Ehk loomulikult Silviat tuleks kontrollida klamidioosi suhtes nende kaebustega, mis tal on. Nüüd, millist bioloogilist materjali testida? Ma arvan, et selline tehnoloogiline võidukäik on avanud meile palju erinevaid testimisvõimalusi, mis puudutab eelkõige siis testitavad materjali, aga selleks ka materjaliks materjali kogumist. Et materjali võib koguda arst loomulikult, aga on ka selliseid metoodikaid, kus materjali testiks kogub patsient ise, eriti näiteks naiste puhul. Ja nii naistel kui ka meestel me võime suguhaiguste diagnostikaks koguda ka esmas ja uriini. Nüüd meeste puhul võib olla ja ongi see mõneti valik meetodiks jällegi sõltuvalt arsti praktikast ja ajaloost võib loomulikult saab määrata ka ureetra kaupest. Naiste puhul tuleks siiski öelda seda, et esmas joa uriinist PCR-i tundlikkus on madalam kui naise poolt endal tuppest kogutud või arsti poolt emakakaalalt kogutud materjalis. Need pigem kliiniku kontekstis ma jätaks selle naiste esmas joa uriini testimise võib-olla kõrvale. Nii, Silvial siis, temal tehti esmas joa uriini analüüs, see on positiivne, see on selles mõttes mõneti mugav, eks ole, et me soovikorral ei pea alati tegema läbivaatust, kui arst otsustab nii ja uriini proov. Loomulikult suguhaiguste diagnostikaks tuleb võtta esmas joa uriin, mitte see tavaline, ütleme, kliiniliseks uriiniks kogutav keskmise joa uriin, aga nii. Silvial analüüs on positiivne. Ravisoovitused Eesti ravijuhist ei ees, asitromütsiin, ühekordne annus või doksotsükliin. Efektiivsus on neil ravivahikutel ühesugune, hind on mõneti erinev ja doksotsükliini ei me saa kasutada raseduse korral. Nüüd võib-olla selle klamidioosi kontekstis ja ka näitena teiste haiguste puhul, et kas on vaja ravikontroll? Et kas me ütleme Silviale, millal ja kas peaks ta uuesti tagasi tulema? Ja väga oluline teema, mis puudutab kõiki suguhaigusel teel jõud nakkushaigusi partnerite teavitus. Nüüd need kaasaegsed ravijuhised ütlevad meile selliselt, et gonorrea klamidioosi puhul me ravi tulemust kontrollima ei pea. Me ütleme patsientile, kui kaebused kauvad, siis me ei taha teil ravi tulemust kontrollida. Väga oluline klamidioosi kontekstis on see, et tegelikult me tahame kontrollida reinfektsiooni suhtes ja sellepärast kutsume Silvia tagasi 3-4 kuud peale ravi. On hästi veenvalt tõendatud, kui on uvitud klamidioosi riskitegureid, siis ainukene selline riskitegur, mis selgub, on olla noor naine. Ja omada anamne siis varasemad suguhaiguse episoodi, ehk siis klamidioosi üks oluline riskitegur on varasem diagnoos, ehk siis me Silvia kutsume tagasi ja mitte selleks, et kontrollida oma ravi efektiivsust, vaid selleks, et vaadata, et ta ei oleks nakatunud. Ja sellega kontekstis, et kuidas see Silvia saab siis uuesti nakatuda, loomulikult on võimalik, et ta on vahekord uue nakkushaigust kandva partneriga, aga üks võimalus on see, et mitte kõik tema käes seksuaalpartnerid, varasemad seksuaalpartnerid ei ole ravitud, ehk see partnerite teavituse teema ülioluline ja tõstaks rõhutaks seda veel. Partnerite teavituseks erinevad meetodid, üks võimalus selline, et arst võtab ühendust partneritega, selle eelduseks on loomulikult see, et me teame nende ühenduseks võtmiseid detaile, vahel see sobib patsientile, mitte alati. Patsient tervitab oma partnerid. Seda partnerite teavituse meetod toetab siis ka meie seadusandlus tervishoiutöötaja ülesanded nakkushaiguse ennetamisel ja tõrjel, ehk siis nakkushaiguste tõrje ennetamise seadus.
ütleb sedasi, et arst siis selgitab patsiendile, annab nakkushaigele teatise, milles märgitakse diagnoositud haiguse nimetus ja vajadus teavitada patsient. Siis väga huvitav jällegi mõneti selline tehnoloogiline areng on selline metoodika nagu kirjeldatud partnerite ravi, inglise keeles expedited partner therapy. See on siis kaks võimalust selle sellise partnerite teavituse juures. Üks on selline, et arst annab patsiendile partnerite raviks vajalikud ravimid. Eesti kontekstis see nii ei toimi, aga maailm on mitmekesine. Et mõnel pool see nii toimib tõepoolest. Või siis arst väljastab retseptiga partnerite raviks. Siin on loomulikult on poolt ja vastu argument ühelt poolt ravimresistentsuse teema ja teiselt poolt see, et kuidas mina arstina saan väljastada ravimi kellelegi, keda ma näinud oli ja diskus võib siin jätkata kaua, aga selle tehnoloogia selline hetkeseis on selline, et Ameerika Ühendriikides on nende osariikide kaart, rohelisega täistatud osariikides on see tegevus legaliseeritud. Ja selleks on väga head põhjused, sellepärast, et meie ülesanne mitte üksi ei ole mitte haigusi ravida, vaid ka ennetada. Euroopa ravijuhis heietab selle üle, et tõenäoliselt on see palju parem kui teised partnerite ennetuse meetodid, vähemalt mingite haiguste kontekstis, aga selget soovitust ei anna. Jällegi ma olles rääkinud oma kolleegidega teadis, mida ma ise vastuvõtul teen, siis ma arvan, et see on vägagi sobiv meetod mõnikord ja tõepoolest väärib rakendamist. Kokkuvõtte, et suguhaigused on kindlasti olemas, saadavad meid ka praegusel ajal ja ka Eestis, et eelmisel aastal Eestis siis diagnoositi suguhaigus 1400 isikul ja ma tahaksin rõhutada seda, et need on need suguhaigused, mida me registreerime, süüfilis, gonorrea ja klamidioos. Kindlasti kordades sagedasemad suguhaigused on viiruslikud suguhaigused, genitaalherpes, genitaalkondüloomid, nii et haigused on koos meiega. Siis, et düsuuria... Arvestades seda laiemalt arstkonda, kes täna siin kuulamas on, et mitte ainult siis naha- ja suguhaiguste arstid või ka günekoloogid, et düsuuria ei esine ainult süstiidi korral, on sage genitaalherpese või klamidioosi sümptom nii naistel kui ka meestel, et mõelge noorte naiste testimise vajadusele ja võimalustel arvestades neid moodsaid nii-öelda tehnikaid, mis meil on haiguste diagnoosimiseks. Gonorrea ravimresistentsus tõsine probleem, kutsun üles kõiki patsiente, kellel pole allergiat sehtreaktsiooni suhtes ravima selle süstitava ravimiga. Ureoplasma suhtes on parim jätta test tegemata ja suguhaiguste partnerite ravi on vajalik oluline ja vaja on koos patsiendiga leida tema jaoks sobiv lähenemine. Ja lõpetada tahan sellega, et on palju olulist, milles ma täna ei rääkinud. Tänan. Suur aitäh! Palun küsimusi Annelile. Ei ole ühtegi küsimust, siis on kõik selge järelikult. Väga tore. Võtan siis otsad kokku selle sessiooniga ja... Jah, palun. Esimesed poiss Martini kohta. Et kas tänapäeval siis enam peiteperioodi ei ole, et ühe nädala pärast võiks juba kõike testida või? Ma ei kuulnud küsimuse algust. Et see esimene kaebustata Martin, et kas ühe nädala pärast on siis õige aeg juba kõike testida, et peiteperiood enam ei pea ootama? See on hea asjakohane küsimus, mis puudutab selle peiteperioodi kohta, et peiteperiood kirjeldab haiguse kulgu 75% suguhaigustest, millest me siin räägime täna, on asümptomaatilised, nii et see peiteperiood ei lõpe kunagi. Mis puudutab nüüd testimisvõimaluse, siis selliseks... soovituslik, kasutades PCR-i või naati, siis jah, et järgmisel päeval testimine ei pruugi peale vahekorda, siis katsmata vahekorda, see testimine ei pruugi olla kõige mõistlikum valimis, aga juba nädal aega peale oletatavat või kahtlusolest vahekorda on testimine mõttekas ja põhjendatud.